ya kirakemutse bwa butare buza bwakora umuti reka maze nturenda babwire neza na neza igifovya cyo miliyoni arenga 96 y'amadolari y'abanyamerika niyo mafaranga amaze kuva mu butare bumaze gushogwa nkuko byashikirije n'umuvugizi w'umukuru w'igihugu mu kiganiro cy'abavugizi b'inzego z'igihugu cabereye mu Kayanza. Eka n'igifovya nyene Siriyake yavuze ati bihutira ubwa mbere kuriha y'amadolari baheranye kuko n'umupwari ariko arariha hama tuje mu mbona atadeni kuko nta terambere rishoboka ukiri mw'ideni. Ehe Sipiriyano mwe katre nawe amafaranga avuye mu butare yotangazwa n'umuvugizi w'umukuru w'igihugu narinzi ko ari leta kuko ariyo yashoye bwashowe ku izina ry'umukuru w'igihugu umuvugizi wa leta niwe yari kubivuga. Alfred nawe ngo yakoze iki yagiye he kwa madeni ari kongerekana azoriha bande muze muragabanya amatangazo y'ivyo tutabonamwe inyungu. Hama engineer Alfred nawe ngo hama bakabandanya bakongataza umupware ngo mpaka atari shingurane bamuhaye. Ewe mukamba ibintu biraza nabi. Mwibaza ngo biroroshe rero. Imwaro naho umusore w'imyaka 18 yarakiriwe gufungwa imyaka 200 n'ihadabu y'imiliyoni 10 atayaronse ivyo byose bizogurishwa mu gihe hatabonetse acafungwa umunyoro w'agatsindikiro w'amezi amajana 6. Aho rero nuko yagiriwe n'icaha cyo gushorashuza ku nguvu umwana w'imyaka 7 amuhendesheje inkwi zo gucana. Barayampunda ku biharuro vyiwe ati mpejeje gukora ibiharuro bisigura ko ubu afise imyaka 19 baca bamucira imyaka 20 yuko azoca avayo afise imyaka 39 okazu atorishe izo miliyoni 10 hazoca hiyongerako imyaka 50 bisigura ko azova afise imyaka 89 aho naho azoba ari muri 2015. Emwe uburamvye azobona vyinshi kabisa. Nadia ku kigongwe ciwe nawe ati waravyaye ufise umwana w'umukobwa wumva ko ico gihano gikwiye ariko usize muri logique uwo muhungu nawe nyene n'umwana boraba bakagabanya igihano vy'ukuri umwana wa 27 ntaragira ubwenge ico gihano gikwiye umuntu w'imyaka 30 kuduga. Asha Nzeyimana nababaye kabisa ati amategeko yashitse kuri Nyarucari barashira mu ngiro neza cyane. Ingozi naho umukenyezi w'imyaka 20 ariko arakogwa kamatohoza inyuma yo kwica umwana wiwe w'imyaka 2 akamutekera mu ivalizi kumvo zitaramenyekana. Dere kucimvira cha Esperance aho yagize ngo je nta rubanza ndamuciriye kuko twese twarakoze ivyaha muri rusange nta mweranda ari kwisi. Ikindi abo babanyi bamenye gute ko muri iyo valizi y'uwo muntu harimo ugo ruyoya. Ikindi uwo muteye inda wewe vyifashe gute. Ubu abahungu batera inda abakobwa bakabihakana ariko ikibazo cyo kwica izo nzira karengane ziva kuri bo Imana irengera abo bigeme. Siriyake nawe yagize ati abantu hasigaye basumwa n'inyamaswa zo mwishamba naho ndumva inyamaswa zica abana bavyo bwite ariko abantu barabikora. Byagenze gute kugira ngo twisange tumeze uko kweri. Turangiza ubucimviro cha iratangaza aho yagize ati usanga bitewe nuko se umwana atari karamwitaho kubera yamuteye ishushu hama gaturubuzwa no kwirirana uwo mwana birashoboka cyane.